Хәлләрегеҙ нисек? Кәйефтәрегеҙ нисек? Йәшәүе нисек? Яҡшы, яҡшы. Беләм, яҡшы, сөнки ысынлап та хәҙер йәшәүе еңелерәк. Хәҙер йәшәүе еңелерәк. Ә боронғо заманда ҡыйын булған. Хәҙер бит тыуһаң, һиңә хөкүмәт 400 мең аҡса бирә. Ә боронғо заманда улай булмаған. Борынғы заманда һин туғаң, һиңә исем генә бирәләр ҙә, изис ҡәләмсә юҡтыр. Теләһә ни эшлә ул исем менән. Үтеңдә килһә тормош ҡораһың, килмәһә аслыҡтан үләһең. Йәйен тыуҙың икән, тура бесән эшергә бараһың, ҡышҡын тыуҙың икән, тура һарай алларға. Һәм беләгеҙме, Борынғы заманда гына түгел, борынғы заманда гына түгел, хатта ҡайһы берҙәр 90 йылдарҙа йәшәүе ҡыйын булды тиҙәр. Мин дә күберәк әйтә алам, миңә 90 йылда хатта тыуыуы ҡыйын булды. Юҡ дип уйлайым, мына мондай гына тишектән сығып ҡарағыҙ әле. Мына мондай гына тишек дигәндә, мин Әбйәлил районының бәләкәй генә Әбделмәмбәт авылы турында һүҙ йөрөтәм, ә һеҙ нимә уйландығыҙ? Чөнки ысынлап та заманында мин туган авылым шундый бәләкәй булган, унда хәтта авылның бер очыннан икенче очына барып җиткәнче тәмәкеңне тоткандыру өлгереп булмаган. Ләкин шундый бәләкәй булган, унда хәтта китүгә ике генә һарайды куганнар. Ләкин куркынычы унда түгел. Беләгезме, минем туган авылым Үгенеү үҙе һымаҡ яңғырай. Әбделмәнбәт. Нимә килдең, Әбделмәнбәт? Мин иҫәрме, Әбделмәнбәт? Кил әле бында, минең туғанда туған Әбделмәнбәт. Давай, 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 Әбделмәнбәт. Дәү тормошта ул миңә яшәргә комасауламай, әлбиттә, әмма ләкин кайбердә паспорт өстәлендә, паспорт өстәлендә мин еш кына уңайһыз ситуацияләргә эләгәм. Место прописки Абзеловский район. Да, Абзеловский район. Деревня Абдульмамбетова. Молодой человек, не надо материться, хорошо? Абдуль как? Ну, Абдульмамбетова, это как Якшидавлетова, Ильчимбек Бекетова, Чукадым Тамакбетова. Молодой человек, перестаньте материться, а? Һәм беләгеҙме, Менә шундый хәл. Минең авылым һүгенеү һүҙе һымаҡ яңғырай. Әмма ләкин минең авылым һүгенеү һүҙе һымаҡ яңғыраһа ла, миңә тыуыуы ҡыйын булһа ла, мин үҙемдең авылымды ысынлап әйткәндә яратам, һоҡланам уның менән һәм ғорурланам. Сөнки Әбйәлил районы беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙың иң билдәле районының береһе. Һәм уның ҡайҙа урынлашҡанын Бөтәһе лә дип әйтерлек беләләр. Ә был, дуҫтар, күрһәткес. Чөнки, мәсәлән, Тәтешле районының кайда урнашканын беркем дә әйтә алмый, беләгез. Каякта ул урнашкан? Белмәйем мин. Мин берне бер дусымдан сораным. Дускай, һин Тәтешле районының кайда икәнен белмәйме дип. Ул әйтә миңа, Ә ул Башкортстандамы? Мин әйтәм, әйе, Башкортстанда. Ул миңа беләме дип әйтә. Улай булгач белмәйм. Улай булгач белмәйм. Ул нинди ява ул? Имеш, әгәр Тәтешле районы Монголия булһа, Монголиялы булһа, ул минем монда кайда урнашканын шунда ук әйтер иде, ә? Улай булмай да инде. Һәм беләгезме, Әбиәли районының кайда урнашканын бөтәһе дә беләләр. Кайда Әбиәли районы урнашкан? Дөрес, Магнитогорск эргәһендә. Нимә кызык, киресенчә әйтеп булмай. Миннән бер юлда бер урыс сорады. Слушай, дружище, не подскажешь, до Магнитогорска как доехать? Мин әйтәм, дускай, Магнитогорск, Магнитогорск ҡалаһы ул Әбйәлил районы эргәһендә урынлашҡан. Ике айҙан мин уны бәйләнештәр сайтында туғандары эҙләп йөрөгәнен күреп ҡалдым. Һәм беләһегеҙме, мин Әбйәлил районында йәшәнем, әмма ләкин Нишләптер безнең гаиләбез Баймак районына күчеп китте һәм мин озак еллар буе аңламаган идем ни өчен. Һәм үскәч мин әсәемнән сорарга булдым инде. Әннәм, ә нишләп без вакытында Баймак районына күчеп киткәнбез дип сораным. Ул миңа әйтте, Беләһеңме, улым, вакытында Әбиәлил районында ямакай булып туган балаларны Әбиәлил районына һелтәнеләр диде. Рәхмәт инде, әсәй. Рәхмәт. Ә улай булгач, нимәгә Әбиәлил районының башлыгы һаман да Әбиәлдә яшәй, ә?